ХӀинца вай деш долу аяташ, я долийна долу сурат, ХӀуд сурат. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бохура цу сурат хьокъехь: «شيبتني هود». ХӀуд сурато къежвина ша. Кхечхьана дуьйцу Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма декъазалла ю-кх и ХӀуд сурат деша а доьшуш, цуьнан ойла ца еш волчун ма декъазалла ю-кх аьлла. Цхьа шакепара дагна дазлуш долу сурат ду ХӀуд сурат. Ткъа цу чуьра вай хӀинца деш долу аяташ Нухь-пайхамар дийцар дуьйцуш, Нухь-пайхамар шен кӀанте, шен доьзалхочуьнга кхайкхар, цуьнан лазам вуьшта аьлча, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхечу хьадисехь ма-дийццара вайна, и дений, нанний, и доьзалхо муха дагна уллера ву, муха лазаме ву аьлча, цу доьзалхочун са оьцуш малайке, цуьнан са эцча, АллахӀа цуьнга хаттар дуьйцу вайна, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Са ийций ахь шен лайнийн деган стоьма, олий. Аса ден-ненан деган стом бу и доьзалхо, оццул царна хала ву иза, цу доьзалхочунна тӀеӀотталуш долу хӀума, муьлхха а хӀума шена тӀе Ӏоттадолуьйтур долуш, муьлхха а дас-нанас шен доьзалхочунна тӀе ца Ӏоттадалийта. Цу доьзалхочо дений, нанний тӀе ца Ӏоттадалийта, шена тӀе Ӏоттадолуьйтур дацахь а, амма дас-нанас шена тӀе Ӏоттадолуьйтур дара муьлхха а хӀума шен доьзалхочунна тӀе ца Ӏоттадалийта. Оццул хала ву дений, нанний доьзалхо, царна тӀе Ӏотталуш долу вон хӀума. ХӀокху дуьнен чохь цхьа а адам дац, цхьаллиг цхьа адам дац, хьо шелла дика хуьлийла лууш хьан да-нана доцург. Хьо шелла хьекъал долуш хуьлийла лууш хьан да-нана доцург. Хьо шелла лакхара хуьлийла лууш хьан да-нана доцург. Хьо шелла дика хьан дахар хуьлийла лууш хьан да-нана доцург. Иштта дӀадех ду цу дений, нанний и доьзалхо мел лазаме ву бохург. ХӀара хьалхара билгалдаккха гӀертара вай, вай дийца гӀертачунна тӀедахка. Вай хӀинца деш долчу аяташкахь муха хила дезара тӀаккха оцу кепара и доьзалхо дагна лазаме волчу цу дена? Муьлхха да а вацара хӀара-м, хӀара Нухь-пайхамар вара. Нухь-пайхамара иза, вуьшта аьлча, муьлхха пайхамар вацара. АллахӀа цу берриге пайхамаршна юкъахь, элчанашна юкъахь къастийна, базвина, хаьржина волчу пхиъаннах цхьаъ вара. Мелхо и Нухь-пайхамар вара 950 шарахь нахе дин дуьйцуш, дин кхайкхийнарг. Амма цуьнан шен чуьра доьзалхо, шега сиха схьаваьлла, шен доьзалхо, шен кӀант а керста дин тӀехь вара. Шен да пайхамар волуш, элча волуш оццул сийлахь, 950 шарахь цо дин дийцарх, и дин тӀе ца оьцуш лелаш цуьнан шен чуьра доьзалхо вара. ХӀинца ахь дӀа ойла е, вай хӀинца хьалхара дина долчу оцу дешан хьалхенца ахь ойла е, муха хила беза цу Нухь-пайхамаран дега лазам? Муха хила дезара цуьнан хьал, шен доьзалхо, шен сиха схьаваьлла доьзалхо, шен шина бӀаьргана гуш билггал и жоьжахати воьдуш? Цу новкъахь и гуш, кхойкхуш цуьнга, ца вогӀуш иза дине. Нахана хьалха цуьнан боцу юьхькӀам, шен доьзалхо керста волуш, шен чуьра доьзалхо а шеца ийман диллина а воцуш. Тахана Дин дуьйцучун, цуьнга ладугӀуш нах ца хилар, цунна тӀаьхьахӀиттина нах ца хилар, уьш кӀезиг хилар, цхьацца агӀо, масала, и лазаме хилар, вай хьахделча, хӀокхахь цуьнан шен чуьра доьзалхо вац ладугӀуш. ХӀокхахь сийлахь пайхамар воллушехь дин дийцина ца Ӏаш, и дин дохьуш веана волу. Цуьнан шен доьзалхо керст ву. Муха хила безара цуьнан лазам тӀаккха? ХӀинца долчул тамашийна дерг. Цкъа сатуьйсийла яра хӀинццалц-м. Цкъа Дала дог схьадостур дац техьа кхуьнан, дине вогӀур вац техьа, ийман дуьллур дац техьа кхо бохуш, сатуьйсийла яра. А хӀинца тӀаьххьаллера минош тӀекхаьчнера. ХӀинца вай деш сурато, аяташ вайна ма-дийццара. ХӀинца тӀаьххьаллера минош тӀекхаьчнера, АллахӀа хаам бина, Делера хаамца, Нухь пайхамар хӀордкема а дина, цхьана эрна арахь нах цунах бела а боьлуш, кхарда а кхаьрдаш. ХӀордкема хийцатехь деш ца хуьлу, а хьо эрна арахь, хьо хи хьуна юххе схьадогӀур долуш ду бохуш, тӀех мел вуьйлург кхарда а кхаьрдаш. Иштта и хӀордкема дина а ваьлла. ХӀинца Делера бисина хаам цу хӀордкеман тӀе хьалавала везаш. И хаам хила а хилла, пешачухула хи охьа а деана, и хаам хилла, хӀинца шеца ийман диллинарг а эцна. Са долчу хӀуманашах цхьацца шиш са долу хӀума а эцна, цу хӀордкеман тӀе хьалаволучу хенахь, шен доьзалхо хьалаволуш вац цуьнан царна хӀинца. Ийман диллинарг бен цу тӀе волуьйтуш а вац. Амма кхуьнан шен доьзалхо, кхуьнан шех сиха схьаваьлла шен кӀант хьалаволуш вац кхуьнан цу хӀордкеман тӀе. И дуьйцу вайна АллахӀа цу вай хӀинца деш долчу аяташкахь, Нухь-пайхамар цуьнга кхайкхар. Цу шен доьзалхочуьнга кхайкхар. «يا بني اركب معنا». Аят иштта деша дезаш ду. Яздина «يا بني اركب معنا» ду, амма аццехьа и деша «يا بني اركب معنا». «يركب», хӀун хеза хьуна? «يركب معنا». Нухь-пайхамаре узам хеза. Нухь-пайхамаре велха ийзош болу кийрара хьал цуьнан холчу хӀиттар хеза. «يا بني اركب معنا». ХӀай шен жима кӀант, схьаволахь, схьаволахь, хьалавалахь хьох тӀе бохуш кхайкхар Нухь-пайхамар. Вукхо ла ца догӀар. ХӀан-хӀа, ша хӀинца аца лома хьалавер ву ша. Цу тӀе а ваьлла кӀелхьарвер ву ша хих. Нухь-пайхамар, тахана кӀелхьарваллур волуш вац хьуна Делан омранах цхьа а. Чекхдаьлла хьуна, дерриге ловзар дӀадаьлла хьуна. Тахана я ийман диллина хӀокху тӀе хьалаволу, я ван вац хьуна. ТӀаьххьаллера миноташ, тӀаьххьаллера секундаш ю хьуна. Хьалавалахь хӀокху тӀе, «يا بني اركب معنا». Велха узамаш царний кхайкхар Нухь-пайхамар шен доьзалхочуьнга ца волар хьал. ХӀокхаьршинна къамел хаьдда а доцуш, аца хин тулгӀе хьовзийна, ваьхьара иза-м, хьалавер ву ша бохуш, Ӏашшехь, и хьалавала а ца кхуьуш. «لا عاصم اليوم من أمر الله». Тахана Делан омранах, Делан балхах хьалхавалийла яц хьуна цхьаннена а. Тахана хӀокхунах таса ца веллачун, хӀинца кхунах таса ца веллачун кхин кӀелхьарволийла яц хьуна бохуш, кхайкхар Нухь-пайхамар. Ца хилар цунах пайда цуьнан. Ца ийцира цо шен де кхайкхар тӀе. Иштта ду цу питанано хьо дӀаваьхьча. Иштта ду цу дуьненан Ӏехаваро хьо дӀаваьхьча. Хьо нисвар карахь дерг цхьа АллахӀ бен вац. Хьо хьан чуьра дега-нене мел чӀогӀа хьох дог церан лазарх, хьан уллера накъосте мел чӀогӀа хьуна мехала и хиларх, хьайна луъург вагарве, цхьа а вац хьо нисван. Цхьа а вац хьо цу нийсонна тӀевало, хьан дог цу нийсонах дӀахьевзинчул тӀаьхьа. Цундела лардан дезарг ахь и хьайн дог ду. Цу нийсонах дӀахьовзарх хьайн дог ду ахь лардан дезарг, и дог чӀогӀа кхераме хӀума ю. И дог ду пайхамар дийцинарг, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь, дегӀа тӀехь цхьа жижиган дакъа ду, и тоделча, и дика хилча, дерриге дегӀ дика хуьлу, и телхича, дерриге дегӀ телха бохуш дийцинарг, и дог ду. И дог хьан цӀена хилахь, кхидӀа ахь мел лелош дерг цӀена хуьлу хьан. Нахаца йолу юкъаметтиг, Делаца йолу юкъаметтиг, хьайн доьзалца йолу юкъаметтиг, Делаца йолу Ӏибадатца дерг, ша дерриге цӀена хуьлу хьан. И дог телхича, тӀаккха хуьлу хьо телхина. Хьан ямартло йийр яра, мила соьма тӀехь, мила чу вохуьйтур вара хьайна гӀуллакх хилчхьана, муьлхха Ӏибадат иштта дӀа, муьлхха хӀуманна тӀехь. Телхина, тӀаккха хуьлу хьо и дог телхича. Ткъа и хьан дог талхочех, уггар кхерамечех, уггар кхерамечех цхьаъ хила ца Ӏаш, уггар хьалхара дерг ду хьуна гонахьа болу хьан го. Уггар чӀогӀа и хьан дог талхон дерг, и хьуна гонахьа болу хьан го бу. Хьан го цхьана новкъа а болуш, хьо Делан новкъахь хир ву бохург бакъ дац, ма Ӏехаве хьо. И пайхамар боху бакъ дац хьуна. Муьлхха а шуха шен накъостий, шен юххе волчун, шен доттагӀчун динехь хир ву боху. Цо лелорриг лелош хир ву боху. Тахана ахь ца леладахь, кхана лелор ду хьуна. Кхана ахь ца леладахь, лама муха ду хьожур ву хьо, улла чам кхетар бу хьуна, иштта дӀахьур ду хьайца. Уггар чӀогӀа хьо цу Делан новкъах галвоккхуш берг и хьан го бу. Цундела хьайн нисвала лиъча ахь уггар хьалха дан дезарг а ду хьайн го хийцар. Нисвала лиъча го ца хуьйцуш, хьо нислур ву бохург эрна къамел ду. Эрна хан ма яй хьайн. Эрна нисвалур ву хьо бохуша, эрна хьо кӀадда ма ве. Уггар хьалха нисвала ма лиънехь, ахь хийца безарг хьайн го бу, и го хьайн дика бацахь. Дикачу гона юкъа дӀакхета везаш хьо. Цундела цу го хьокъехь бохар АллахӀа Къуръан чохь: «يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا». Къематдийнахь холчу хуьттуш, дукха бӀаьрзаделла цу адамо ша-шех кайетташ, цо дийр долу кхайкхар дуьйцуш АллахӀа: «يا ويلتى», дакъаза ма валла-кх со делахь, дакъаза ма валла-кх со, «ليتني لم أتخذ فلانا خليلا», ас хьенехаца ма лелийна делара аса гергарло. Цу хьенехан доттагӀа хила ма велара-кх со. Цу хьенехан юххе а ваьлла, лелла ма велара-кх со. Цо галваьккхи-кх со. Цо виги-кх со терхьера а дӀа. Цо виги-кх со буьйса денъярчера а дӀа. Цо виги-кх со марханера а дӀа. Цо вити-кх со рузбан тӀехьа а. Цо вити-кх со хьалхарчу могӀан тӀехьа а. Цо вити-кх со дикан тӀехьа а. Цо ца вуьту-кх со кхидолчу диканехь. Цо вуьгу-кх со вочу хӀуманна тӀе а, Ӏесачу хӀуманна тӀе а. Цо вуьгу-кх со. Цо йохку суна мало цу Далла деш долчу Ӏибадатехь, цу Делан новкъа тӀеверзарехь, суна и мало йохьуш верг, и сан ойла йожош верг, суна кӀадо еш верг, и хьенех ву-кх, и хьенех вара-кх, вуха хир дац цигахь, вара-кх иза. «يا ويلتى», дакъаза ма валла со делахь. «ليتني لم أتخذ فلانا خليلا», хӀунда лецира те ас и накъост? ХӀунда лелира те со цуьнан юха лаьцна, цуьнан тӀаьхьа а ваьлла? Кхин юххе хӀотта стаг вацара техьа суна? ХӀунда ца хийцира те ас и дӀа? ХӀунда ца вити ас и Ӏад? Со Делан новкъана тӀевалош, суна гӀо деш мел воцург ас хӀунда ца вити Ӏад? Делан новкъана тӀехь, Далла тӀе воьдучу некъа тӀехь, со цу тӀе хьоьхуш мел воцучух хӀунда ца хеди со дӀа? Бохуш, ахь айхьа хьайх еттар йолу кай юьйцу вайна АллахӀа Къуръан чохь. «يا ويلتى», дакъаза ма валла-кх со делахь бохуш. И кай айхьа хьайх еттале хьалха, хьуна хӀинца аьтто бу, и хьайн го хийца, дикачу гонах тасавала, вочу гонах дӀахада. Ткъа вон го вай бийца доьллачу тахана ма хӀора а дӀалаьцна болу цхьа керла вон го бу. ХӀоранна а волуш и накъост, хоьцуш воцуш и цхьаммо дӀа, и дӀахецча дуьне сацур долуш санна, цунах тасавелла. Ур-атталла ламазехь цхьаьна дӀа ца хоьцуш волу накъост. ШайтӀан тилпо олуш волу накъост. Тилпо суртехь шайтӀа ахь юххера ца доккхуш лелош долу. Тахана и накъост ву тахана. Ахь адамех волу накъост хьайн юххера дӀаваьккхича, цунах хьо гена ваьлча, ахь хьайн даг юххера дӀа ца воккхуш волу накъост ву. Хьо вуьйшучу хенахь, и карахь йолуш бен наб ца кхеташ, самаваьлча, дуьххьара каралоцучерг иза йолуш волу. И тилпо суьртехь долу шайтӀа дуй, и накъост ву тахана. ЧӀогӀа адам талхийна, чӀогӀа адаман зе дина, чӀогӀа Делан новкъах адам гена даьккхина, цу жоьжахатин новкъа леллина и адам дуьгуш волу хӀоранна а тахана, воккха а, жима а, стаг, зуда а, Зуда ялийнарг, маре яхьъерг цхьа а ца къестош, массо а лаьцна цу питанано дӀа. Цу вочу накъосто дӀа. Цу боьхачу накъосто дӀа. Къематдийнахь кху замангахь болчеран лазам хир бац, я кхайкхам хир бац, хьенех накъост лаьцна ма веллара ас бохуш. Мелхо кху замангахь болчеран кхайкхам, церан лазам хир бу къематдийнахь, и тилпо накъост лаьцна ма веллара ас бохуш. Тахана тилпо ю адамийн дин дохош ерш, адамийн дахарш дохош ерш, доьзалш бохош ерш, адамийн кхетам, хьекъал дохош ерш, адамийн цӀаналла йохош дерш, адамийн юкъара адамалла йохош дерш, адамийн гӀиллакх, амал, адамийн юкъара Ӏадат дохош ерш тахана тилпош ю адамашкахь. Цу тилпоно талхийна адам, дерриге дуьнен чуьра адам боху вай. Дерриге дуьнен чуьра адамийн дахар хийцина цу тилпоно. Ма-дарра аьлча, цу тилпо суьртехь долчу цу шайтӀано талхийна адам чӀогӀа. Цу тилпоно вай цхьа доцу масал далийча, хьо дика кхетийтархьама, и тилпо хьан накъост хилар, хьан вон накъост и хилар хьо дика кхетийтархьама вай масал далийча, ца висна хьо, я гиний хьуна ламаз дӀадоьхкучу хенахь, цу ламазах тӀаьхьавуьсуш верг. Леррина тилпо лаьцна, тхо ламазе дӀакхуьйцуш ду, дӀаелахь, сиха йиш яц хьуна сан олий. Цуьнга и ши дош ала гӀерташ, и дӀадехкарна тӀаьхьавуьсуш верг ца гина хьуна? Кхин цо цхьа а зе хьан дахарехь ца динехь, и тоьаш ду хьуна и цхьа зе. Кхин цхьа а зе цо хьуна ца динехь, и цхьа уза цо хьо ламазан тӀаьхьавитар и тоьаш ду. Мел тӀехь? Имамо «Аллаху акбар» ма аллехь, «Аллаху акбар» аьлла, хьо кийча хилла ца витиний цо, и цхьа зе тоьаш ду хьуна. Цо хьо мел диканах ваьккхина, кхин цхьанна диканах цо хьо ца ваьккхича, цу къематдийнахь ахь бохур долуш, лаьцна ма елара ас дакъаза ма валарг со елахь. Ас маьждиг чу воьдуш, цу чохь йоккхуш йолчу, ас 5 минотан мукъана йиллина елара ас и тилпо машен чу охьа. Яйина елара ас и дӀа цу чу маьждиг чу ког баккхале. И цхьа зе, и цхьа ах минот цу ламаз дӀадехка хьо тӀаьхьавуьтуш долу, цу тилпоно хьуна деш долу зе дац. Тахана цхьаннена а гуш доцуш долу. Цхьаннена а эр ду-кх вай гуш доцуш долу. Цу тилпон зе дац тахана цхьаннена а гуш доцуш долу. Маса стаг ву тахана маьждиг чохь? Маса стаг ву дийцале хьалха? ХӀун аьлла хета хьуна, кху маьждиг чу а веана, хьо ламазе дӀа а хӀоттийтина? Хьан хӀума хуьлийла, маьждиг чу хӀума хуьлийла башхалла яц. Цхьа хӀума лачкъа а йина дӀавахана-кх иза. Я арахь лачкъийна хилийтахь бен дац. ХӀун ойла хир яра хьан цу адамаца? ХӀума лачкъош волу стагаца? Муха ю хьан цуьнца ойла? ХӀун адам ду иза? Ай, хӀума лачкъош берш маьждиг дуьззина бу. Муьлхха маьждиг чу хьо кху дуьнен чохь, муьлхха маьждиг хьо чу водахь. КаӀбан хьалха хӀиттина цхьанна бу. Муха бу хаьий хьуна? Бац, до сом лачкъош, машен лачкъош. Елара цара и лачкъош цуьлла. Иза аттох яра царна. Цхьа машен лачкъийна, кху кертара еана йолу машен лачкъийна дӀаваханехь, цуьнан волий дара, хьо маьждиг чу а веана, цо лачкъош долчуьнга хьаьжча. ХӀун ду хаьий хьуна лачкъош дерг? Ламаз ду. Хаьий хьуна ламаз муха лачкъадо? Вай ламазе дӀахӀиттина долуш цхьанний тилпо хьаллет, секундехь дӀаяйи-кх цо иза. Маса стаг ву кху чохь? Кху чохь 10 валахь, 30 валахь, 100 валахь, 100-ний и тилпо хьаллет, и цхьана секундана и гӀовгӀа хезна, цу массеран а ойла цу тӀеяхийтина йолчу а секундана юкъана долу ламаза лачкъийна-кх цо. 100 стеган ламаз лачкъийна-кх цо. 100 маше яц хьуна лачкъийнарг, 100 ламаз ду. Еллара и 100 маше, аттох дара цуьнан кӀелхьарвала. Цунах. А хӀокхахь лачкъийнарг 100 ламаз ду. Мила ву хьуна и зе динарг? Хьан тилпо ю. ТӀаккха ца кхета хьо, цуьлла вон накъост хьуна ваций. Мархий баттахь мукъана а хьо дӀахада везаш волу накъост и вуй. Маьждиг чу воьдучу мукъана хьо дӀахада везаш волу накъост и вуй. И боьха накъост вуй. И хьуна тӀехула хьагуш тилпо ялахь, иза шайтӀа дуй. Хьо шех вада везаш долу шайтӀа дуй. Бакъ долу жинех долу шайтӀаналла а кхераме шайтӀа и дуй. ХӀунда аьлча жинех долу шайтӀа ахь аӀузу ма даьккхина до тӀе хьуна уллера. Ахь къулхӀ деш, Аятул-Курси деш, до тӀе хьуна уллера, молла кхайкхича до тӀе хьуна уллера. Амма тилпонах долу шайтӀа и додуш дац. Ахь хьайн лаха дуьххьара дуьйна чекхдаллалц Къуръан деша и додуш дац. И ахь карара охьадуьллуш дац. Хьан ойла цу тӀера дӀайолуш яц. Ламазе хӀуттучу хенахь хьайн бӀаьргаш дуьхьаларний дӀаяларна кхоьруш, и хьайна хьалха охьа а юьллу бен, ахь ламаз деш дац. И ца гиш, хьайн бӀаьрса дарна кхоьруш. И хьайна уллера дӀаяьлла минот ярна кхоьруш. Цо хьайна деш долу зе, цо талхош дерг хьайн дерриге эхарт доллушехь. Хьуна хаьий башхалла, имамо ламаз дӀа ма дихкина, цунна тӀехь ламаз дӀадехкарний, цо дӀадихкинчул тӀаьхьа цхьа минот яьлча дӀадоьхкуш долу ламазаний юкъахь стигаллий латтий санна йоккха башхалла юй хаьий хьуна? Дозалле дилча, Далла гергахь йоле дилча. И уггаре деза дерг имам РабиӀас, имам РабиӀас аьлла-кх, имамо ламаз дӀа ма дихкина, цуьнца ламаз дӀадехкича волуш, цуьнца ламаз дӀадоьхкуш воцуш, и ламазан тӀаьхьа вуьйш верг вац, цуьнах хьайн ши куьг диллахь. И боху, цуьнца цхьа гергарло, цхьа цуьнца юкъаметтиг, салам-Ӏалам, цхьа а ма дац хьуна цуьнца цхьаьний. Витлахь и стаг хьайх гена ваккхалахь, и кхераме стаг ву хьуна. И боьха Ӏеса стаг ву хьуна. Цуьнан кхетамо и боху имам РабиӀ. Цо галвоккхур ву хьо, цо талхор ву хьо. А тахана дуккхачеран тилпо ю-кх и ламаз дӀа ма дихкина, ламаз дӀа ца доьхкуьйтуш ерг. ХӀун деш ву и? ГӀовгӀа дӀайоккхуш ву иза. ДӀаяйа гӀерташ ву иза. ШайтӀо хьо мел Ӏехо ца го хьуна. Хьайна хьайн дагахь гуттар а дика дерг деш волуш, тилпо дӀайой ас олий, хьо ламазан имамо дӀа ма дихкинехь, цуьнца дӀадехкарах тӀаьхьа вуьту цо хьуна. Ва до неӀаре ваккхаьчча ца яйлора хьоьга и дӀа. Ца яйийтар-кх, яйа ма лора. Ца яйийтар-кх хьоьга иза. Оцу кепара хьуна зе деш волу чӀогӀа боьха накъост ву и тилпо. Вай ма-аллара, тӀаьххьара къамел дӀадерзош, хӀинца ламазе дӀахуьйсуш ду хьуна тхо бохуш, лерриге тилпо лоций, ламазе тӀаьхьа вуьту цу тилпоно. ХӀинца цхьа вистхуьлучеран юкъара вала йиш ца хилийта, тӀаьхьа хӀутту, хьан хӀутту цу тилпоно. Вуьшта аьлча, хьан вуьшта волчу накъосто а хьуна деш долу зе ду иза. Цу тайпа волчу накъостах хьо ларвала везаш волу накъост ву иза. Хьан волахь хӀинца, хьан тӀекхуьур ву вай шиъ? ТӀекхуьуш да дац ламазе. Ламаз дӀа ма дихкина кийча, цигахь лаьтташ хила везаш ву хьо. И рукуӀе вахале хьо тӀекхиъчхьана, я цо салам далле хьо тӀекхиъчхьана долу ламаз, хьо ма Ӏехавайта. Цу тайпа долу ламаз, цу тайпа ламаз дечух боху имам РабиӀас, цуьнца ма леладелахь гергарло цу стагаца. Гена ваккхалахь и хьайх боху. Цо галвоккхур ву хьо, и кхераме накъост ву хьуна. Салам далле тӀекхиъчхьана, рукуӀе вахале тӀекхиъчхьана ламаз хуьлуш дац, хуьлуш ду, кхочуш-м хуьлуш ду. Ахьа ца дичи кхочуш хуьлуш ду хьуна хӀумма иза. Ца дина. Цундела, ас кепара волу накъостах ларло аьлла, вай хьуна адамех волу накъост вийца доьлча, цу адамех чул а хьалха лелхаш верг кара ву хьуна тилпоца волу хьан накъост. И тилпо бохуш волу накъост, цо хьуна деш долу зе, и цу адамо, хьуна юххехь долчу адамо хьуна дийриг ца дийриг до цу тилпоно. Хьо маьждиг чохь воллушехь гойту цо хьуна хьарам дерг, хьуна ган меттиг боццушехь. Ца хууш чу велира. Хьо маьждиг чохь воллушехь хазуьйту цо хьуна хьарам дерг. Эшар. Хьуна хаза аьтто боццушехь. Ца хууш тӀетаӀел хьаллатийна, чу ваьлла, тӀетаӀийна, дӀаяхийтина, хьаяийтина. Мел боьха накъост хила веза иза тӀаккха. ХӀинца ахь къа цӀе хьайна ца латийна, ахь мел хазийтинчунна латийна ахь и къа. Церан цӀарах хьуна а, церан хӀоранна цӀарах хьуна а. Кхин а тӀе, ахь арахь латийнарг санна дац маьждиг чохь латийнарг, кхин а доккху. И кхин а мархи баттахь далахь, и кхин а хенаца дуьсташ кхин а доккху. Ас кепара хьан дерриге дахар талхош ерг ю-кх и телефон тӀаккха. Хьо мархий баттахь цунах дӀа а ца хадалуш йолу. Маьждиге чу вогӀуш мукъана хьоьга дӀа а ца еалуш йолу. Гучара хьайн бӀаьргаш дуьхьалара дӀа а ца яккхалуш йолу. Хиъца и телефон мархий баттахь мукъана Къуръанаца. Хьо чохь йицъелла араваьлча, ваьлча. Мила волу иштта ара? Цхьа а ца волу. Йицъелла ара муха волу телефон? Къуръан дицделли, Къуръан цкъа а хьан оьцуш дац, я дага ца догӀу и эца. Хила дезаш дерг бӀостанехьа дерг дара. Хьайна и йиц йолуьйтуш, ара а волуш, тӀаккха и хьан эца юха чу а ца воьдуш, цхьа мархий баттахь мукъана дӀахада цу боьха накъостах. Къематдийнахь баха доьллуш тӀехь хир ду хьуна. Бавис и телефон сайн накъост вина ма велира ас бохуш. Хьо айхьа кхин етта волавелча тӀаккха тӀехь хир ду хьуна. Цу телефоно адамийн талхийна долу дахар, бохийна болу доьзалш, еана йолу мостагӀалла вовшашна юккъе, даржийна долу боьха дерг, еккхина эвхьазло. Мел ду цуьнгара долу зенаш, дерриге адамийн адамалла а дохийна. Аццул чӀогӀа боьха накъост ву и телефон. Цуьнга ма талхавайта хьо. Цуьнца цхьа доза мукъане ларде, хаьа вайн телефон дӀаяккха аьлча, эрна дуй. Эрна дуй, и дийца ца оьший. Цхьа доза мукъане ларде цуьнца. Цхьа барам мукъана. Маьждиг чу воьдуш мукъана, ламазе хӀуттуш мукъана, мархи баттахь мукъана, хӀокху хенашкахь мукъане ца гойту ас сайна хӀара али. Ламазехь сужуд ца до ас хӀокху тӀе али. Дукхахчеран ламазийн сужуд цу телефон тӀе деш дац. Ахь къамеле ладогӀахь, дуккха мо, цхьана шиӀи маьждиге нисбелла шиӀаш тӀулг билла сужуд дечу хенахь. А вай хӀун юьллу? Вай телефон юьллу-кх. Ца юьллу. Ца юьллу аьлла хетахь, ламазе могӀарш дӀа ма хийтахь, могӀарш юкъа хьажа. Сужудан йиллина телефонаш ю. Сужуд цу тӀе ца дича мегаш дац. Оццул чӀогӀа эс дӀадаьхьна цу телефоно. Оццул чӀогӀа талхийна, хьерадаьккхина адам цу телефоно. Цунах дӀахаьдча мегар доцуш. ДагадогӀу хир ду вайн массарна а. Цхьана сахьташна WhatsApp галъяьлча, дуьнен тӀехь яьлла йолу гӀовгӀа. Адам дегнаш лелхина лийр бу. Дукхах долу адам дуьнен чуьра делла дӀадер ду. Инфаркташ хилла. Телефон дӀаяллахь, я интернет дӀаяллахь. Дика-м дара уьш. И цу тайпа долу адамаш а яц, дӀаяьлча. Амма хьо царна юкъахь ма хилийта ахь. Мархи баттахь вай тохар ма-дийццара, хьуна хийца вала, муьлхха дикачу хӀуманна тӀеверза, вочу хӀуманах букъ тоха. Уггар боккха аьтто бу и мархи бутт. Хьайга далур дац аьлла хеташ долу хӀума дан хьо хьажар. И хьоьга ца дайта хьуна дуьхьало еш долу шайтӀа а дихкина. Беркат шена чохь совдаьлла, диканаш совдаьлла болу бутт бу и мархи бутт. Кху баттахь мукъана а хьажа. Хьайн доза мукъана а хоттада айхьа и дӀа ца яккхахь а. Сан болх, сан некъ. Вай хӀинц вай дай кхин гена дийла а ца оьшу, варий дай бийца а ца оьшу. Вай дай баххал гена дийла а ца оьшу кху чохь дукхах болчаьрга. Ах дахарш и телефон йоцуш дӀа ца дахана, и телефонаш юкъа йовлла йоцуш. Иштта дӀалелар ву кхинца а. Дуьне саца деза моьтту телефон дӀаяьлча. Телефон ца хилча, ва муха дӀас, болх, некъ, йохкар-эцар, дуьнен тӀехь мел дерг. Дага ца догӀуш, хӀума ца дуьсу. Ва хӀинцалц ма лелар, лелар ду-кх, цхьа а хӀума хи ца лур дац, мелхо беркат хир ду-кх хьо массо а хӀуманца. Массо а хӀума дикачу агӀор, таладалар агӀор хийцалур ду-кх хьан. Цу Ӏесаллах езачу хан чохь мукъана а, езачу меттиг чохь, Делан хӀусам чохь мукъана а хьо дӀахаьдча. Хьажахь цкъа муха хуьлу, ламазан марзо а муха хуьлу хьажахь. Телефон цуьнан аз дӀадаккхий ца боху вай. Аз дӀа а доккхий, и егош хӀоттайой. Ша Ӏехо гӀерта. Юхахь волчунна хьан хезаш ю важа-м. ХӀун пайда бу ахь дӀадаьккхина долчу аззан? Цундела аз дӀадаккхий а ца боху вай. Егар дӀадаккхий а ца боху. И телефон дӀа а яй. Мелхо а и тилпо маьждиг чу а ца йохьуш. Хьажахь, ахь иштта дина долу ламаз муха ду? Дуккханна а арз хуьлу, хӀунда ца кхета ламазан чам, я дуккхачарна-м цу ламазан чам буй ца хаьа. Хьанна хаьа цу ламазан чам буй? Хаьа бохучо, хаьа бохучуьнга хаттар ду сан, шена хаьа бохучуьнга хаттар ду сан. Маца дина ахь ламаз? Хьо цхьа чӀогӀа сингаттамо, гӀайгӀано, балано Ӏевшина хьайн дог къевлича, ламазе хӀоьттиний хьо цкъа а? Хьуна цу ламазан чам буй ца хаьа, цундела ца хӀоьттина. А пайхамар хӀун хилар хаьий хьуна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? ГӀайгӀа, бала, сингаттам, керстанех хало, и дерриге а дуьне шена тӀекъовладелла. ХӀокху балано-м эккхийта воллу аьлла, холчу хӀоьттинчу хенахь, Билале кхайкхара пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ХӀай Билал, са даӀийтахьа вай кӀоре». А Билалс води сиха кӀай мотт охьабиллара. Улле чайна така дохьий, кондиционер хьалалатайой, когашна массаж ян стаг валавой. И хьан са даӀар ду? И вай санначеран са даӀар ду? Билал са хьала а оьккхий, къамат дора. Ламазе дӀахӀиттара, муха са даӀийта? Вай ламазе хӀиттича, вай деш долу хӀокху сахьтехь, деш долу терхьан кӀадвелла, букъ сеттина, корта лазабаьлла, давлени охьаяьлла, когаш чу цӀий доьссина, дог соцуш лаьтта бохуш Ӏаш дац вай? А пайхамара кӀадвелча, дерриге баланах, сингаттамах, гӀайгӀанах кӀадвелча, са даӀа ламазе дӀахӀоттара. А муха дора хаьий хьуна цо и ламаз? Когаш бесталц. Цу цӀий хӀоьттина когаш цуьра цӀий дӀатоххалц. Ламазехь вуй дицлой. Цхьа аят деша воллой, и аят юха-юха доьшуш са хиллалц. Къуръан доьшуш. ХӀан-хӀа. Са хиллалц цхьа аят юха-юха доьшуш ламазе дӀахӀуттий, Аллаху акбар. ДӀадихкина цхьа ламазара бисмиллан тӀаьхьара цхьа аят юха-юха доьшуш, воьлхуш, воьлхуш, и аят юха-юха доьшуш, са хиллалц сахьт, 2 сахьт, 4 сахьт, 10 сахьтехь цхьа аят доьшуш, дин буьйса дӀайодара, цхьана ракаӀатера кхин меттах ца волуш. Хьо 10 минотехь терхье хӀоьттина аьлла, дерриге могушалла галъяьлла, позвоночник сатта а сеттина, Ӏаш ву, шолгӀачу дийнахь терхье ца валуш. И ю башхалла. Ламазан чам бу, дукха мерза болуш чам. Хьуна ерриге дуьне хало йицъеш чам бу цуьнан. А хӀунда ца кхета хаьий хьуна иза? Хьуна цу ламазан маьӀна ца хаьа, цундела ца кхета-кх. Ламаз дӀа муха доьхку, Аллаху акбар? Тилпо дӀахецна йоцучу керара. ХӀун бохург ду Аллаху акбар? Хьан Аллаху акбар ву, хьуна цхьа а пайда ца беана. Хьан Аллаху акбар, цхьа СМС ма еънехь дӀадоьду. Хьан Аллаху акбар, салам лушшехь гуш ду, хьан Аллаху акбар мичахь ду? Салам лушшехь. Тилпо ю. Мила веана, хьан тоьхна, маса СМС, тесбахь дац, суннат дац. Тилпо ю. И ду хьан Аллаху акбар. Аллаху акбар бохург хӀун ду хаьий хьуна? И вайга дийцалур дац иштта. Аллаху акбар боху ахь. Аллах воккха ву массо а хӀуманал а. Аллах веза ву хӀокху тилпонал а, хьан арахь лаьтташ йолчу машенал а, хьан дерриге дуьненан дахарал а, хьан бахамал а, хьан балхал а, хьан туьканал а, хьан белхалошал а, хьан алапал а, массо а хӀуманал воккха ву Аллах боху ахь. Массо а хӀуманал воккха ву Аллах аьлла доьхкуш ду ахь ламаз дӀа, хӀинца хьан коьрта чохь цхьаллиг цхьа хӀума дац. Сан ойла ламаз тӀехь тӀе ца йоьду, хӀун аьлла гӀур ю? ХӀун аьлла гӀур ю? Ахь Аллаху акбар муха олу ахь? Ахь муха олу Аллаху акбар? Имамо Аллаху акбар олучу хенахь, хьо Аллаху акбар ала хӀинца иза зӀенехь вац. Хьо до тӀаьхьара дӀадерзош ву со, вистхуьлуш ву, ламаз дӀадоьхкуш ду тхо, терахь ду тхо бохуш, юкъ йолчу рияъаш деш. И ду хьан Аллаху акбар. Цундела хьуна цунах марзо ца кхета, хьуна цу ламазан чам ца кхета. ХӀунда доху хьан ламаз тӀехь цхьаммо беламе хӀума дича, вела дог хӀунда доху хьан? Хьо оцу вай дуьйцуш долчу Аллаху акбар царна хӀоьттина вац дӀа. И вела дог доуьйтуш долу, хуьлийла и хӀокху дуьнен чохь уггаре доккха самукъане хӀума, оцуьлла доккха ду хӀара аьлла дӀахӀоьттина ма ву хьо, Аллаху акбар ма боху ахь. Хьан матто боху иза, матто мунепкъо ма олу иза. Хьан даго ца боху иза, цундела хьан велар дус хьоьга. Цхьана беламе хӀума дича велар ду со хьоьга. Амма хьоьга дос йиш яцара, и Аллаху акбар хьан даго аьллехьара, хьуна хаахьара, Аллаху акбар бохучун маьӀна хӀун ду? Цуьнан чулацам хӀун бу? И Аллаху акбар бохург берриге сингаттам мел а воккха ву Аллах, и сингаттам мел боккха хиларх, берриге баланал а воккха ву Аллах, и бала мел боккха хиларх, ерриге халонал воккха ву Аллах, и хало мел йоккха хиларх, дерриге лазарал а воккха ву Аллах, и лазар мел доккха хиларх. Дерриге хӀуманал а воккха ву Аллах, и мел доккха и хиларх, дерриге самукъанал а воккха ву Аллах, и самукъа мел доккха хиларх, дерриге балхал а, дуьненан бахамал а воккха ву Аллах, и дерриге хӀума мел доккха хиларх, боху маьӀна ду цу Аллаху акбар. Хьо цунна кӀорге хьо чу вахча, хьо цу чуьра ара а ца валало. Хьо цу чу вахча, хьо юха хӀокху дуьнен чу, хьо юхавало мел хала ду хаьий хьуна? Хьан меженаш яха еза тӀера хьо юхавало кху дуьнен чуьра, хьо цу бакъал цу Аллаху акбар хьо чу водахь. ДоӀал тӀурнене муха хир дара, цхьана седарчаш юккъе, цхьана дуьненаш юккъе, цхьа чу дахана долу адам, цу юкъахь дайна долу адам, я цхьана хьун юкъа дахана дайна долу адам. Иштта вовшаш ву хьо цу Аллаху акбар, хьан даго ала аьлла, цуьнан маьӀна а девзина, хьо цу Аллаху акбар аьлла цу ламазе чу вахча, хьо цу ламаз чохь леха веш ву. Хьо цу ламаз чуьра юха ара ваккха боккха бала бу. Хьо ваккхалуш вац цу чуьра ара. Вай леха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, масал деза хьуна я? Салафшах цхьанне куьг хула дахьа даккха дезаш, дахкадала доладелла. Тахана йолу наркош яц. Куьг дӀадаккха деза аьлла лоьро сацам бина. Муха доккхур ду? Боккха бала, инзаре лазар, урс хьоькхуш, куьг схьа муха доккхур ду? Цхьаллиг цхьа хала хӀума дац. Цхьаллиг цхьа хала хӀума дац. Ша цкъа ламазе дӀахӀоттийта, ша цкъа чу вахийта ша, тӀаккха шайна лаахь куьг, тӀаккха шайна лаахь корта баккха. Со цу чуьра юха-м валур вац аша. Ламазе дӀахӀутту, и шен ламаз чу воьду, и цу чу ваханчул тӀаьхьа хӀокхара тӀера куьг хьа а доккхий, шен хьарчош дерг дӀа а хьарчадой, цӀийца ца сацо хӀума а дой, шайн дерриге а дой. Важа ламазан тӀера цхьаъ чӀичӀ доцуш, я цхьаъ а меттахвалар доцуш, я юкъаравалар доцуш, я аьлла ша доьшуш долчу аятах галвалар доцуш, шен ламаз чекхваьлча бен шен куьг даьккхиний ца хаьа. Хаза туьйра ду дуй? Дуккхачарна туьйра хетий хаьа суна иза. Иза вай замангахь долуш дацахьара, и туьйра ду аса а эр дара. Цу тайпа дерш сайн бӀаьргашна гина а дацахьара. Тахана а дийна ву, иштта волу цхьаъ дуккха хан йоцуш вала а велира, аса Мисрехь. Ӏелам стаг, шайх Дубайси олуш, Ӏелам стаг ву хьуна. Тахана а, хӀинца вай къамел деш Ӏаш а и ламазехь лаьтташ ву хьуна. И муха ву аьлча, хьайн лаахь, вевза безарш балахь, хьайна и маьждиг чу вогӀуш, яккхий, цхьана эха минотан яккхий видео яийта алахь. Тахана массарна бу-кх вевза безарш цигашхула. Вала ца лелалуш вац иза. Ӏаса царна вогӀуш ву иза. И чоьхьа волуш, и неӀ сагӀий жима айбелла йолуш, и оцу тӀовла ког сехьа баккха ма, цунна цхьа иттех минот еза. Цига сехьа ца валлуш. Шена я гӀо а ца дойту хьалаьцна. Ша и пен лоцуш, Ӏаса лоцуш, охьавожа воллуш, и охьа ца вожийта бух хӀиттина, цунна мутаӀеллимаш болуш. Иштта хала хьан чу вогӀий, текхий. И чоьхьа ваьллачул тӀаьхьа ламаз эцна цхьа ваккхий лохьий долуш, и минбар тӀе дӀакхачале. Иштта текхий ас. Шен минбар тӀе дӀа а воьдий, «Аллаху акбар» аьлла цо ламаз дӀадихкинчул тӀаьхьа, «Ассаламу Ӏалайкум» олучу хенахь, Ӏуьйра ламазан молла кхайкхина, марха лаца тӀаьхьа а дисина, и дерриге дӀа а даьлла, дуьхьа хан хилли, вала мукъане вала хьара олий, Ӏуьйра ламаз дуьттуш ма лаьтта олий, салам ло цо. Ва ас къаналлица, ас йоцу могушаллица, букар вахана, шен дегӀ ца дахьалуш верг муха лаьтта? Муха лаьтта? «Аллаху акбар» аьлла дӀахӀуттуш вац иза. ТӀаккха кхидӀа муха лаьтта бохург ду? «Аллаху акбар» маттаца вай санна ца олу, дагаца олу цо. ТӀаккха ша цо чу воьду иза. Цу чохь ша вицло, ша цу чохь вуй ца, и цу чуьра схьа ца валалора, цу чуьра схьаваккха боккха бала бу. И цу чуьра схьаваккха и вицло. И вицвелла ша чу ваханий, и цу чуьра схьаваккха боккха бала хуьлу. Чомахь цхьанний дийнахь Ӏуьйкъина хӀума цуьнан царна хьо терхье вахча яа а ца ло. Наггахь кхин ахь кхин кхуьуш ван вац, Ӏуьйра ламаз хан хуьлуш ю, ламаз дӀадерзочу хенахь. Вицло ца хаьа цунна, мичахь ду, мархи бутт буй, терахь дуй, тӀаьхьахӀиттина нах буй, ламаз дӀадерзо дезаш дуй. И цхьанаш дӀавахана цхьана тӀурненехь ву иза. Ялсамани чухула лелаш ду цуьнан дог. Аллаху акбар аьлла дӀадихкина цо ламаз. И ду и вайн чам ца кхетар. Сан могушалла яц, со латта ца ло, дац цуьнах доьзна. Хьан могушаллах доьзна цхьа а хӀума дац. Латта ца валарх доьзна цхьа а хӀума дац. Ша ламазан чам ца кхета. Ав мичара, мичара, керара, киснара телефон ца хоьцуш, дихкина долчу ламазах. ХӀун чам кхетаре? Салам луш яхь, шолгӀа агӀор салам далле. БӀаьрг дуьхьал лаьтташ юха телефон йолуш киснара хьалайоккхий. ХӀун чам буьйцу ахь? Амма кхетчам багӀехь, цу ламазан чам буй багӀехь, дукха чӀогӀа мерза чам бу цуьнан. Хьан могушалла, хьан букъ даьӀахк, хьан ши ког, хьан корта, хьан давлени, хьан ер дерриге дуьне дахар хьуна диц деш болу чам бу цуьнан. ЧӀогӀа мерза а болуш. Цу чомара хьо юхаваккха боккха бала а болуш. Эй, тоьар дара! ХӀинца са дукха дан лийр ву хьо бохуш, хьан юха изо веш, чам-м дукха чӀогӀа мерза бу цуьнан. И кхетта а боцучарна цуьнан буй а ца хаьа. Я буьйцуша и хезна боцучарна цунна иштта чам хила безий ца хаьа. Ламаз тӀехь ойланаш дӀайоьлху. А мичахь езара уьш кхин? Ламаз тӀехь ойланаш дӀайоьлхуш яц вай. Вай ламаз тӀе ойланаш хӀинца схьаяьккхина а яц. И ду вайгахь болуш болу бала. Вай деш долу арзанаш ламаз тӀехь ойла дӀайоьду, и дӀа ца яхийта хӀун дан деза? Эй, хьан ойла дӀаяхана яц. Хьан ойла хӀинца ламаз тӀе схьаеана яцара. Ахь ламаз дӀадоьхкучу хенахь хьан ойла ламаз тӀе схьаеана яцара. ХӀунда? Хьан чӀогӀа боьха доттагӀа ву. ЧӀогӀа боьха накъост ву хьан, телефон олуш волу шайтӀанах накъост ву хьан хоьцуш воцуш дӀа. Цо хьан ойла ламаза тӀе схьаяийтина яц, ахь хӀун ойла дӀаяхар дуьйцу? Хьо ламаз тӀе схьавеана вац хӀинца, ахь хӀун дӀавахар дуьйцу? Хьо ламаз хӀинца чу вахана вац, ахь хӀун дӀавахар дуьйцу? Хьо хӀинца ламаз чу кхаьчна вац. Хьуна хӀинца цуьнан чам ца кхетта. Хьуна цуьнан марзо ца хаьа хӀинца, ахь хӀун дӀавахар дуьйцу? Хьо цуьнан чам кхетта, цуьнан марзо хаьа, хьо цу ламазан чу ваханчул тӀаьхьа, хьуна хьан ойла дӀа, ахь хӀун ойла юьйцу? ТӀевеана хьан куьг хада а деш, урсаца схьадаьккхича хьуна хаа луш ца хилча. А дуй иза аьлча, ду дера дукха боккъалла. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хӀусамнене пурба доьхий, сайн Делаца витахь со тховса. Сайн Делаца витахь со. Муха хьан Делаца витахь? ХӀинццалц хьаьнца вара хьо? Ва даиман шен дерриге де а, буьйса а цу шен Делаца волу пайхамар, шен Делаца витахь со олий, ламаз дӀахӀуттий пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сирла са хилар, цу ламаз тӀера и кхин охьа ца таьӀаш, и рукуӀе ца воьдуш, и ламаз цо дӀа а ца дерзош. Цуьнан марзонах, цуьнан чомах Ӏаба ца Ӏебаш, вуза ца вуьйш. Цхьа буса и ламаз дича ма дацара, юха дӀахӀуттий дуӀаш до, юха делкъан хьалхара, юха делкъа цунна тӀаьхьара, малхбузан хьалхара, юха дечхан тӀаьхьара, маьркӀажан хьалхара, тӀаьхьара, пхьуьйчун тӀаьхьара, юха буса хиллалц. Иза иштта мерза хӀума ду. Цуьнан чам вайна кхетийла а яц, тилпо бохуш волу шайтӀан накъост, цуьнан накъост вина лелаш долуш, и киснахь а волуш, хьан даго Аллаху акбар ала йиш а яц. Сужуд цу тӀе деш а волуш, хьан даго Аллаху акбар ала йиш а яц. Хьо дӀахаьдда хила везаш ву лаххара барамма, ламаз дечу юкъана мукъана а, соьга хьамма тохахь, соьга хьамма хӀуъа язъяхь, хӀара ахь Ӏункар яьккхичи, хӀокхуьнан хьуна яздина аьлла хьакхеташ йолуш серло юй и хьалха охьайиллича, я хьан киснахь цо олуш долу тӀах дуй, тоьаш ду. Тоьаш ду, кхин сов хӀума оьшуш дац. Хьуна цу ламазан чам, хьан берриге чам, хьан байа, и хьуна кхета а ца кхетийта, и тоьаш ду. Цундела Аллаху акбар! Воккха ву Аллах! ХӀокху телефоналла, хӀокху чохь сан мел йолчу дӀаяздина йолчу лоьмаршалла, хӀокху чохь соьца WhatsApp чохь, Telegram чохь, Instagram чохь зӀене мел вер волчулла воккха Аллах ву! ХӀокху дерригеналла воккха Аллах ву аьлла, дӀаяйа езаш ю иза? Яц, арахьа йита езаш ю. Маьждиг чу ян езаш яц иза. Ас машен чохь йита езаш ю. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.